Failauga e 11. O le amio alofa ma le faautauta lelei, o le oti ma le aso faamasino. Ina lafoia lau mea e ai i luga o le vai, auā a mavae aso e tele e te toe maua. Avatu se tufaaga i le toafitu po o le toavalu, auā e te le iloa pe se se mea leaga e tupu i le lalolagi. Afai e tutumu ao, e totō ifo ai le ua i le lalolagi. Afai foi e pau se laau i le itu i Toga, po o le itu i Matū, o le mea e pau i ai le laau e i ai pea ia. O le na te manatunatu i le matagi, e le lulu saito e ia. O le na te vaavaai foi i ao, e le selesele lava o ia. E pei ona le iloa e oe le ala o le matagi, ma ona tutupu o ivi i le manava o le ua tō, faapea foi ona le iloa e oe le galuega a le Atua, o le na te faia mea uma lava. O le taeao ia e lulu ai au saito, aua foi le mapu lou lima i le afiafi. Auā e te le iloa po o le fea e manuia, o lenei, po o lenā, pe gatusa ona lelei o ia mea e lua. E lelei lava le malamalama, o le mea foi e fiafia ai mata pe a iloa atu le la. Ae afai e ola se tagata i tausaga e tele, ma olioli i ia tausaga uma, a ia manatu o ia i aso e pouliuli ai, auā e tele ia, o mea uma foi e oo mai, o mea faatauvaa lava ia. Le taulealeae, inā olioli ia i lou tamaitiiti, ia fiafia foi lou loto i aso o lou taulealea, ma ia e savali i ala ua e loto i ai, ma mea e vaai ai ou mata. A ia e iloa e faamasinoina oe e le Atua ona o nā mea uma. O lenei, inā faateaese atu ia le tigā i lou loto, ma tuuese atu le leaga i lou tino, auā o le tamaitiiti ma le taulealea e faatauvaa ia. Failauga e 12. O le mata'u i le Atua ma le anaana i ana poloaiga a o malosi le tino. O lenei, ia e manatua le na faia oe i ona pō o lou taulealea, a o le i oo mai aso leaga, a o le i oo mai foi tausaga e te faapea ai, e leai so'u fiafia i ai. A o le i faapouliuliugia le lā, ma le malamalama, ma le masina, ma fetū, ma ua le fo'i mai ao pe a mavae le ua. O le aso e tete ai o e leoleo i le fale, ma faanounou ai tagata malolosi, ma le toe galulue e ua olo, auā ua toeitiiti, ma faapouliuliugia e o vaai i faamalama, ma punitia ai faitotoa i le ala, ina ua itiiti le leo o le olo, e tula'i ai foi o ia ina ua tausani o manu. E vaivai ai foi teine faipesega uma. E fefefe ai foi latou i mea maualuluga, ma matata'u ai i le ala. Pe a fuga mai le sekati, ma fai le sē ma mea mamafa, ma ua leai lava se toe mana'o. Auā a alu le tagata i lona fale faavavau, e feoai foi e taufai tagitu'i i le ala. A o le i faamaluina le maea ario, po o ta'e le ipu ario, po o nuti le kate i le vaipuna, po o gausia le mea taavili i le vaieli, ma toe fo'i atu le efuefu i le eleele e pei ona i ai ia, ma toe fo'i atu le agaga i le Atua o le na foaina mai ai. Ua faapea mai le Failauga, e matuā faatauvaa, faatauvaa mea uma lava. Na sili le poto o le Failauga, o le mea lea na sili ai lona aoao atu i tagata ia popoto. Na ia mafaufau foi, ma suesue, ma saunia faataoto e tele. Na sailia e le Failauga ia maua upu e faafiafia ai. O mea ua tusia foi e tonu ia, o upu moni lava. O upu a e popoto e pei o tui ia, po o fao ua faamauina. O matai o faapotopotoga ua tofia ia e le leoleo toatasi. O lenei foi, lou atalii e, ia aoaoina oe e i latou. E leai se iuga i tusi o tusi e tele. O le suesue tele foi i upu e vaivai ai le tino. Se i tatou faalogo ia i le iuga o ia mea uma. Ia e mata'u i le Atua, ma e anaana i ana poloaiga. Auā o mea ia e tatau i tagata uma. Auā e faamasinoina e le Atua galuega uma, atoa ma mea lilo uma lava, o mea lelei, atoa ma mea leaga.